Greetings to the world. Yeah, this is okay, Rasmus on talking. I'm back again with another reaction. Yeah, Vusi Alpha featuring Chigwena. Ha! Ndi yellow, man. Like, arali tshi khou amba nga vhathu nga vho Vusi Alpha. Yeah, uthi yo lapfa. Yeah, uthi yo lapfa. The reason why ndi tshi khou ri yeah, uthi yo lapfa. Ndi nga ndivha uri na kha ipfi lapfa hafhaḽani na lavhelesa ele ndi yone ndapfu so ndi khou ḓo ri hu vhe na correspondence between lapfa yawe ya Vusi Alpha and I'm quite sure na ḓuvha ḽavho kudzhiwa music video ya vhanna next zile I'm quite sure ya dzo vhuya nga maanḓa man cause na khou lingedza u like u ṱoḓa uri ni Vusi Alpha a vhe a tshi khou bva kha screen whereas Tshigwena and yellow chichinga but nonetheless man, jokes aside, yeah, so ndi even no khou ḓa ka tshi khou pfi Tshigombela. Like, this is not a rap song, man. It's not a rap song, so i tovha track yo to jema nga maanḓa. So without any waste of time, let's get into it. And before ri tshi dzhena kha, ndi khou livhuwa nga maanḓa support, khou livhuwa dzi likes, dzi shares, dzi comment na dzi subscription, man. So please keep them coming. Zwa zwino nḓila tshi khou livha kha 500 subscribers. So without any waste of time, let's get into it. Ndi vele no khou ḓa kha vhone tshi khou pfi ni Vusi, pardon, ndi even no khou ḓa kha vhone tshi khou pfi ni Tshigombela nga Vusi Alpha na Tshigwena. Ha, ndi yellow. Oh, okay. Visuals by Nexile, like one of the most like dangerous, yeah. I dangerous yeah, zwi tshi ḓa kha sia dzi visuals. So about the location or bulege ya ḓo dzhiwa ono music video kana zwinepe thevhekano hezwinoni ndi kha bulege ino itiwa Hendrik Verwoerd, like Hendrik Verwoerd, yeah. Ndi kha gondo ḽa N1, man, ni tshi khou livha fhethu nga vho noise muvhundu kana bulege ya fhanoni fhethu ndi Tshikuwi, yeah, ndi Tshikuwi. So and we talk when we talk about what do we call this, when we talk about Hendrik Verwoerd, man, like he's a former prime minister of South Africa. Yeah, ndi muthihi wa vhanna vhe vha vhuya vha dzula kha vhurangaphanḓa ha shango ḽa Afrika Tshipembe nga murahu haningei nga tshifhinga tsha dzi apartheid kana nga tshifhinga tsha muvhuso wa tshiṱalula, cause ndo zwi limuwa uri ndi vhanna vhane vha vha uri vha tshi khou wanala fhasi ha dzangano ḽa tshi ḓivhesa National Party. Ndi munna ane a tshi bva tshiduloni o replace nga vhathu vho no ḓivhesa vho DF Malan. Vho DF Malan vha replace nga vhathu vho no nga vho PW Botha. Vho PW Botha vha ṋekedza baton vhathu vho no nga vho FW de Klerk, up until vho FW de Klerk vha tshi bva tshiduloni vha sudzuluswa nga president, father of the nation, may he so rest in peace. Ri khou amba nga vhathu vha no nga vho Nyarose, vho Tata Madiba, Nelson Mandela. So ndi hezwo zwine nda khou ḓo uri ni vhathu ni pfesese nga maanḓa heyi bulege i no ḓivhiwa sa Verwoerd Tunnel uri ndi munna ane mafhungo awe o bva gai. So ndi vhane vha uri u bebelwa Netherlands vhana mukalaha. So mbuso yevho i nga vha yo ri why Netherlands na South Africa zwi kwamana gai? Ndo zwi humbula uri ni misi hu tshi coloniziwa kana musi mashango a vhukovhela a tshi thuba mashango angeno vho ṋekana mashango a vhanna uri South Africa zwi amba uri ni ḓo South Africa ḽi ḓo vha fhasi ha Netherland. Netherland ndi Holland hune ha vha uri hu ambiwa Afrikaans. That's why na musi arali ni khou lavhelesa South Africa ndi hone hune ha vha uri Afrikaans murahu hangei a tshi wanalesa hone nga maanḓa ngori ha vhanna vha vha vho kovhekana shango ḽashu. But nonetheless, man, hezwo ndi zwa ḽiṅwe ḓuvha ra nambe ri dzhene khazwo. Nda khou ḓo ri nifha background yo ri ni bulege heinoni ndi fhethu hune ha vha uri ndi gai. Kasendele tsini ndi mufare oye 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 kade tsini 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 na nne kandendele my baby kandendele kandendele my baby kandendele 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 kandendele. Dynamite. Like when we talk about dynamite, man, we talk about something which is outstanding or dangerous. Like and dynamite nga mkhwa ndi khou dovha nda funa nga maanḓa na correspondence between attire ya Tshigwena. Tshigwena tshi pfi ha ndi yellow. So na attire yawe ndi yellow. So it's another way yo maanḓafhadza kana u khwaṱhisedza fhungo ḽa uri ni yeah, it's for real. Ndi ha ndi yellow. And then na size yawe ha ndi yellow. Ndo ḓi zwi amba kha mvula tshingo uri ha ndi yellow ndi mungafho man, ndi muṱuku. So na tshikipa tshawe tsha dovha tsha ṅwalwa upfi dynamite u sumbedza uri yes, ndi tshithu tshiṱuku, ndi tshithu tshipfufhi tsha yellow tshine tshi khombo nga maanḓa. Yeah man, kha ntendele. My baby kandendele. Yeah. Rico China Chigombela. Ndi na baby Rico China Chigombela. Hey, Rico China Chigombela. Hey. Nne naye Rico China Chigombela. Left foot slide when I'm sliding on it. Hey. Everything mine and I'm smiling on it. For real. Seem far fetched, but I'm flying at it. Got a grown man crying cause I'm crying for it. Damn man. Damn, man. Damn, man. This dude is dope, man. Like, vhanna vho no nga vho Vusi Alpha ne music wavho u tou kokotelwa na vhathu nga vho DJ Laguga. Like a i tovha rap mara sort of like dzi jam, man. Like so nga kwaito nyana zwina vhu, yeah, zwina vhu new age kwaito nyana. Yeah, so it's dope, man. Like, and another thing, man, when it comes to this location, like nda ndo zwi amba uri ni heyi tunnel i wanala fhethu no itiwa tshikuwi, and ho vha na mistake u ya nga maṅwalo ane ndo no ḓi a vhona murahu hangei uri ni heyi tunnel yo phuluwa kha thavha ino itiwa I think zwa vhumbwa, ende nga mukho nda zwi vhona ngaho, no, I'm not sure uri ni heyi thavha ine dza vha uri ndi thavha dzine ra vha ri khou yela fhethu nga vhunzhi hadzo hedziḽa thavha dzi wela kha soft Bounceback Mountain. So ndi vhona ungari na kha sia ḽa maṅwalwa, ende ndi hezwi zwine ri khou ṱuṱuwedza nga maanḓa uri ni na kha vhathu vhane vha uri ndi vhathu vhahulwane kha ri ṅwale maṅwalwa a hayani. Zwi leluwa na uri ni nḓivho ya lushaka i dzule i fhethu huthihi, nga ndavha uri ni thaidzo i vha ya murahu musi maṅwalo ashu a tshi ṅwalwa nga vhaṅwe vhathu vha nnḓa, cause I'm not sure, like I said, I'm not sure, mara ndi vhona ungari heyi thavha i wela kha dzi South Bounceback Mountain. So but ra ndi tambe, man. Kha ḓi ri dzhie selfie ya ntsendele, Fendi bege ndi murengele, e-wallet ndi musendele, ex dzoṱhe a dzi pandele. I didn't hear that line, man. I didn't hear that phrase, 4 lines. So may you please come back with them. Kha ḓi ri dzhie selfie ya ntsendele, Fendi bege ndi murengele, e-wallet ndi musendele, ex dzoṱhe a dzi pandele. Kha sendele tsini ndi mufare. Ngo ḽi vhona ḽine a ndi khou amba handi yellow o ima u eḓana na Vusi Alpha o tumba. Jokes aside, let's get into it. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kha ḓe tsini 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 na nṋe. Kha ntendele, my baby, kha ntendele. Kha ntendele, my baby, kha ntendele. Kha ntendele, kha ntendele. Kha ntendele, my baby, kha ntendele. Yeah. Ri khou tshina tshigombela, ndi na baby ri khou tshina tshigombela, Ri khou tshina tshigombela. Ri khou tshina tshigombela, nṋe naye ri khou tshina tshigombela. Ey, ri khou tshina tshigombela, ndi na baby ri khou tshina tshigombela. Ey, tshigombela, ndi naye rine ri tshina tshigombela. Kha denge no tsintsi ndi mufare, kha denge no tsintsi ndi mukwame. Zwanga naye e a zwi ngi zwa vhaṅwe, lwanga naye e a si mbalembale. Kha dengeno tsini tsini ndi mukwame, lwanga na ene a zwi, like zwanga na ene a zwi fani na zwa vhaṅwe. Damn, man, ndo pfa Tshivenḓa, man. Zwanga na ene a zwi fani na zwa vhaṅwe, lwanga na ene a si mbalembale. Like gonna those ancient time, man, gonna those beautiful days, man. Nga madekwana, like arali tshi khou amba nga mbalembale ne ndi mutambo une wa tshanzela u tambiwa nga u tambiwa nga maanḓa nga vhana nga madekwana, vho dzula vha tshi khou dzedza mbale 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 ha mathusu banga banga mangongori mangongori awe up until u tshi swika khopfini u tshi rema tshi tshi rema mulenzhe tsheiwa whatever. Actually, oh, ha mathusu banga banga mangongori mangongori awe a tshi vhona tshidimela tshi tshi nungunela mulenzhe tsheiwa. So ono ya ne mulenzhe wawe u ḓo sala wo dzula u woṱhe, like hu ḓo vha no holedza ya yone nḓila ya u tamba. So ndi ngazwo tshi khou pfhi ni zwanga na ene a si mbalembale, ndi uri ni lufuno lwanga na ene a si matamba vhana hezwinoni. 2 3 4 zwi tambisa vhavhoni. 1 2 3 4 khou mu ṱoḓa pfamoni. 1 2 You know what I love about dzi visuals ne ndi uri dzi signifier, like dzi fha tshileme, dzi fha maanḓa zwine ri vha ri khou humbula zwone. 1 2 3 4 khou mu ṱoḓa pfamoni, like pfamoni ndi nḓuni ndi lufherani lwa vha musanda he mavu. So kha ḓe pfamoni, pfamoni ya vhuya dzhena pfamoni dzi tea u vha dzi khou vhuya. That's why tshi khou pfhi like you know uri zwi amba mini. 4 zwi tambisa vhavhoni. 1 2 3 4 khou mu ṱoḓa pfamoni. Kha sendele tsini ndi mufare. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kha ḓe tsini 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 na nṋe. Kha ntendele, my baby, kha ntendele. Kha ntendele, my baby, kha ntendele. Kha ntendele, kha ntendele. Kha ntendele, my baby, kha ntendele. Okay. That's it. Dope drip record. Like, this is dope, man. This is dope. So thanks once again vana va mukalani khou livha nga maanḓa, ende ndi khou dovha nda livhona vhathu nga vho Vusi Alpha, like hashtag yaṋu ndi khou funa nga maanḓa. Venḓa is the future. So sa vhunga ndi tshi dzula ndi tshi khou zwi amba, mina do this for the likes, but do it for the love, because nga ndi funa lune ra vha nalo towards muzika wa Venḓa. I'm still okay rwa sima zwayo. Please songo hangwa subscribe, u share, u kovhekana khathihi na u like. Peace out. Feel ndi musanda, vha khou luvha kha musanda, vha khou ḓala nga musanda. Too real, no fugazi. I've been putting work, I ain't lazy. They ain't say hop on the beat, so you know it's about to get brazy. Money.